Jakie miny, chłopie, co nie uwierzycie. Jak z biblioteki. Tokio Hotel przy was to nic. Panowie i panie. Czekamy na śniadanie. Tam jest wiecznie wkurwiona kelnerka. Nie, to nie jest ta. Starszek, to była ładna. Dobra była. To jest Chris. Tu jest Christopher. Christopher. Moje nazwisko Dąbrowski. Pan opalenizna. Tu jest Ryś. Troszkę mnie opalony, ale ja się staramy się do przodu cały czas. No nic, no to tak właśnie nam dzień mija. Mama mija, kolejna mama nas mija, no i tak to jest, że na naszym basenie Leszko coś smutny. Leszko, mój koleżko. Leszko ma jakieś to jak młody Werter miał, no nie? To już nie ten. Miały rozterki młodego Wertera, tak samo. Cierpienie mu. Rozstępy może, Spaghetti bistro, kurde. Mój wkład. O kurde, to jest raj. wnioską. Halo, pokaż się. Pan Armani. Giorgio. Giorgio. George. Ładny jest ten taki chłopak. No. Nie, ładny. Ja się dziwię tej Dorocie, cię nie chcę, kurwa. Ja się dziwię. Taki przystojny, opalony chłopak. Będzie tam, o czym gadamy. A, będzie. Oj. Dorota by wtedy może zrozumiała swój błąd. Wiesz, Hermistake. Hermistake. Dobra, wyłącz to, pokaż to nam się tam podobało. Ich weiß nicht. Daj początek z tym stukaniem filmu, to dobrze.